This is such a rich and beautiful reading. We discussed this reading in our Wednesday night group this week, and so much richness came out of it, the different parts of the conversation that Jesus had with his disciples. I want to focus just on a little piece of it, right at the very beginning and then in the middle. I was drawn by this picture of Jesus of the disciples of Jesus being locked in their houses for fear of the Jews. Remember that this is just the day, 2 days after Jesus' arrest and crucifixion and death, and then another week after that. So the atmosphere in the community in Jerusalem was very tense. Certainly those who are followers of Jesus would have been fearful for their lives. And so they have holed up, this group of 11 have holed up in a room in a house that was known to them, and they've locked the doors and they are going out as seldom as possible because they're afraid. And I thought, that sounds about right. We're not afraid right now of the political circumstances around us, of outbursts of violence or something like that. But we are very much locked in our houses, going out as little as possible because we are afraid of a virus that is ravaging our cities, that takes the lives of too many people, has taken the lives already of too many people. And so I thought how we might relate to those disciples who are locked up in a small room with just their closest friends, really, and how we might relate to them in our own time of lockdown and quarantine and fearfulness. And what I noticed in the text, both the first time and a week later, is that Jesus manages to show up there among the locked doors and among the fear of his disciples. And he comes to bring peace. And I thought that might be a word of hope for us in our own lockdowns, our own isolation, our own fear, that Jesus can show up in our locked up houses and our locked up hearts and our fearful minds to bring a word of peace, to call us to be sent in his name, to gift us with the Holy Spirit, to call us to forgive. And while I very, very, very much miss going to the Eliot Church building, I don't know if you can see Charlie's background here on Zoom. He has a picture of our church building as his background. I very much miss going to the church building to gather with all of you in person there. I think it's important for us to remember in this season that Jesus doesn't only show up at the places that we have designated as sacred places, that Jesus shows up in our homes and in our times of fear, wherever we are. And there's an invitation here for us to be looking for the presence of the risen Christ around us, to look for how Jesus shows up in our homes and in our families or in our workplaces for those who are still going to work. If I pay attention, there's a lot of bad news out there, and it's easy to pay attention to that. You only have to turn on the television. But if I pay attention and if I ask, I also see lots of places where the Spirit of Christ is alive. This week on a conference call, I heard a story of a church group who drove in their separate cars to Lowell General Hospital, who parked on the roof of the parking deck, and from within their cars started a Zoom call, honked their horns, and prayed for the hospital staff where they could be seen from the roof of the parking deck, but without ever breaking those rules of social distancing, so that they could show a sign of support and gratitude and love for those who are working in the hospital, which includes some of you. What a way for Christ to show up in a locked down place. No visitors are allowed inside the hospital, but there on the roof of the parking deck, the Spirit of the living Christ showed up to encourage and support those very fearful and very courageous healthcare workers. There are stories like that everywhere.
And sometimes they're just stories of the grace that we managed to find for each other in our own homes. The patience we maybe didn't know we could have, even if sometimes it wears thin. That those might be signs of Christ showing up when we can forgive our spouse or our children or ask them to forgive us. Those are places where the risen Christ shows up in our locked homes and to our fearful hearts to give us peace and to empower us with his Spirit. The other thing that I noticed about this text, though, is that Christ doesn't show up to Thomas when he's all by himself. Jesus comes back to reveal himself to Thomas, but he does it after Thomas has rejoined the disciples in their house. And I thought that might be a real call for us to maintain the bonds of community, even when we are physically distant. That when Christ shows up, he shows up to the community. And he comes back for those who are absent. But when Thomas is off by himself, he misses his chance to see Jesus. And so being here on Sunday mornings is one way to do that. But I think there's a call for us here to stay connected to each other, to stay connected through all of the means that we have available to us. No, we can't be together in person, but we still have our phones, our text messages, our emails. You can still send notes. We can still drop gifts off to one another on our front porches. How many of you have received a loving gift from someone in the last 4 weeks? Those connections are how we experience the risen Jesus. So when you feel tempted to hole up or to curl into a ball and hide and be disconnected from your community, I hope that you will take a little bit of courage to reach out to someone, to connect to someone, to share not only what's going well, but also to share what's hard. When Jesus came to the disciples, he showed them his wounds. He let Thomas touch his side. Still an open wound. And so it's not just our highs that we need to share with one another, it's our lows, the challenges, the struggles, the doubts, the fears. Jesus didn't hesitate to share his very real, very painful wounds with his disciples, to let them touch them. And so in staying connected, we need to share also when it's hard and when we're anxious and when we doubt or when we're angry or we don't understand what's happening. And there, the Christ shows up there too. I think the last thing I want to say is there's also a call for us here to notice who's missing. Who are the Thomases in our community? Not because of their doubt, but because they're away from us. Who are the people who we haven't seen in 4 weeks, who we haven't heard from? Who sits down the pew from you, whose face you haven't seen scrolling across the top of your computer on Zoom, or who you haven't heard from on Facebook? You have a copy of the church directory. We made sure to mail one to every member of the congregation. If you're joining us from another church, you belong to another congregation. Who are the people who have lost connection in this season? There's a call for us to reach out to them because we might be the opportunity for them to see the risen Christ in this season by helping them stay connected to the community, to inviting them back inside. So I hope that you will think about that you'll think about who needs your connection today. Who do you want to invite to rejoin the community who has been distant or disconnected in this season? Christ is moving. Christ is alive, even when our doors are locked, even when our hearts are fearful, even when we cannot leave our homes. Christ is alive. Christ is on the move. Christ is present. And we experience Christ the best when we stay connected in community, when we share our wounds with each other, and when we support and encourage one another, when we forgive one another, when we use the gifts of the Spirit that Christ has given us. So friends, I pray that you will see the risen Christ in your homes, in your families, in your workplaces, in the days ahead. I pray that you will stay connected with each other and that you will reach out to those who have drifted so that we can continue to be an Easter people, an Easter community that testifies to the risen Christ among us. May it be so. Amen. I'll invite Thysan to share a few words in Khmer along the same lines. Yeah, I still have several people on my phone, so they don't have access to Zoom, but they have Facebook, and not Facebook, Messenger. Yeah,
Okay, let me put this way ហើយខ្ញុំជំរាបសួរអ្នកនៅខាងនោះបន្តមកជំរាបសួរមិញ At this time I really miss being together at the church, especially food after the service. But now we don't have Cambodian food. But you can eat Cambodian food in the spirit with us today. We still have Cambodian food at homes. ហ្នឹងហើយយើងខ្ញុំដូចខ្ញុំបានជម្រាបមិញហ្នឹងជារៀងរាល់ឆ្នាំហ្នឹងយើងតែងតែធ្វើពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំនៅព្រះវិហារយើងរួចហើយបន្ទាប់មកយើងមានម្ហូបអាហារម្ហូបខ្មែរម្ហូបអាស៊ីប៉ុន្តែឆ្នាំនេះយើងអត់មានទេទោះបីយ៉ាងណាក៏យើងមានម្ហូបនៅផ្ទះយើងដែរមិនអីទេបាទហើយខ្ញុំនឹងព្យាយាមធ្វើសេចក្តីសង្ខេបអំពីការអត្ថាធិប្បាយរបស់ Pastor Heather មិញហ្នឹងគឺនិយាយអំពីការរស់ឡើងវិញរបស់ព្រះអង្គហើយពួកសិស្សគេក៏មានការភ័យខ្លាចជាខ្លាំងដូចជាយើងសពថ្ងៃដែរបាទនៅក្នុងព្រះគម្ពីរអំបញ្ញមិញហ្នឹងបានយើងដឹងហើយថាបន្ទាប់ពីព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទទ្រង់បានសគត់ហើយរស់ឡើងវិញពួកសាវករបស់ផងទ្រង់ហ្នឹងគឺភ័យខ្លាចជាងយើងទៀតដោយសារនៅក្នុងសម័យនោះការភ័យខ្លាចហ្នឹងគឺយល់ទៅតាមនយោបាយមួយសម័យសភាពការនយោបាយសម័យនោះដោយសារពួកអ្នកកាន់អំណាចគេតាមព្យាបាទពួកសិស្សរបស់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទហើយដូច្នេះក៏ដូចគ្នានៅក្នុងពេលយើងសពថ្ងៃដែរដោយសាររោគ Coronavirus ហ្នឹងយើងម្នាក់បានពួនសង្ងំនៅក្នុងផ្ទះហើយក៏មានការភ័យខ្លាចអ្នកខ្លះក៏ភ័យខ្លាចខ្លាំងទៅអ្នកខ្លះក៏ភ័យខ្លាចតិចទៅហើយទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយយើងបាយត្រឡប់ទៅក្នុងសាច់រឿងរបស់នៃព្រះគម្ពីរវិញពេលដែលពួកសាវកចូលក្នុងផ្ទះគេពួននៅក្នុងផ្ទះហើយគេចាក់សោទៀតពួកខ្លាចពួកអ្នកនៃយាមល្បាតឬកិញសម្ងាត់នឹងតាមរកពួកគេឃើញហើយប៉ុន្តែទោះបីគេចាក់ទ្វារសោយ៉ាងណាក៏ដោយព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទទ្រង់បានយាងចូលទៅជួបគេលើកទី1បន្ទាប់ពីព្រះអង្គមានបញ្ជូនឡើងវិញហើយទ្រង់បានប្រទានពរដល់គេហើយទ្រង់បានប្រទានពរឲ្យគេមានសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនខាងផ្លូវចិត្តហើយបង្ហាញរបួសព្រះអង្គទាំងដៃទាំងនៅឆ្អឹងជំនីឲ្យគេឃើញហើយទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយគឺព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទនៅក្នុងសម័យនោះពេលនោះគឺព្រះអង្គទ្រង់តែងតែមកជួបជាមួយពួកសិស្សពួកព្រះអង្គសន្យាថាខ្ញុំមិនឲ្យអ្នករាល់គ្នានៅចោលជាគម្ពីរទេគឺខ្ញុំនៅជាមួយអ្នករាល់គ្នាជានិច្ចដូចគ្នាដែរព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទដូចយើងសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះទោះបីជាយើងនៅក្នុងផ្ទះទោះបីយើងមានការភ័យខ្លាចតិចឬក៏ច្រើនយ៉ាងណាក៏ដោយគឺព្រះអង្គតែងតែគង់នៅក្នុងយើងគង់នៅក្នុងគ្រួសាររបស់យើងគង់នៅក្នុងលំនៅឋានរបស់យើងម្នាក់ហើយទ្រង់តែងប្រទានឲ្យយើងនឹកឃើញថាព្រះអង្គគឺជាព្រះនៃសេចក្តីសុខសាន្តព្រះនៃសន្តិភាពដូច្នេះការសេចក្តីសន្តិភាពនេះឯងដែលទ្រង់បានមានបន្ទូលថាខ្ញុំនឹងប្រទានដល់អ្នករាល់គ្នាសន្តិសេចក្តីសុខសេចក្តីសន្តិភាពផ្លូវចិត្តដែលខ្ញុំប្រទានដល់អ្នករាល់គ្នានេះមិនមែនដូចលោកីឲ្យទេគឺខ្ញុំនៅជាមួយនឹងអ្នករាល់គ្នានេះឯងដែលទ្រង់បានសន្យាដូច្នេះយើងមិនចាំបាច់ទៅនៅក្នុងរយៈពេលនេះបាទដោយសារសភាពការរញ៉េរញ៉ៃសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងយើងមិនបាច់ទៅជួបគ្នានៅអាគារនៅព្រះវិហារដើម្បីទៅជួបព្រះយេស៊ូវនោះទេគឺព្រះអង្គគឺយើងទាំងអស់គ្នាជាព្រះវិហាររបស់ព្រះដូច្នេះព្រះគង់នៅជាមួយយើងព្រះមកជួបយើងព្រះទ្រង់ប្រទានពរដល់យើងហើយនឹងក្រុមគ្រួសាររបស់យើងនៅចិត្តនៅទីចិត្តទីឆ្ងាយទាំងអស់ដូច្នេះសេចក្តីសន្យារបស់ព្រះទ្រង់ថាខ្ញុំនឹងនៅជាមួយនឹងអ្នករាល់គ្នារហូតដល់ចុងបំផុតកាលគឺព្រះអង្គថែទាំនៅសេចក្តីសន្យារបស់ទ្រង់នេះពិតប្រាកដមែនហើយយើងដឹងថាក្នុងរយៈពេលសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះប្រហែលជាមិនដឹងថាស្ថានភាពនឹងមិនដឹងប្រមាណខែអីទេដូច្នេះយើងនឹងប្រហែលជាត្រូវជួបគ្នាតាមរយៈ Zoom តាមរយៈ Facebook Messenger Telephone នេះមិនដឹងជាអស់រយៈពេលប្រមាណទេហើយចំណុចមួយទៀតដែលយើងគួរចាប់អារម្មណ៍ដោយ Pastor បានអត្ថាធិប្បាយមិញហ្នឹងពេលដែលព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទមកជួបពួកសិស្សលើកទី1ដូច្នេះពេលលើកទី1ព្រះអង្គបានបង្ហាញដៃរបស់ផងទ្រង់ឲ្យឆ្អឹងជំនីរបស់ផងទ្រង់ថានេះខ្ញុំមិនមែនខ្ញុំជាមនុស្សរស់មែនតើខ្ញុំរស់នៅខ្ញុំមិនមែនជាខ្មោចទេនឹងមានន័យអញ្ចឹងណាបាទហើយពេលវេលានោះមានសាវកព្រះអង្គមួយឈ្មោះធំសាវកហ្នឹងអត់នៅជាមួយទេដល់ពេលព្រះអង្គទ្រង់យាង
ទៅវិញទៅថូម៉ាស់ក៏មកជួបពួកសាវកផ្សេងទៀតហើយពួកសាវកផ្សេងបានប្រាប់លោកថូម៉ាស់ថាពួកយើងបានឃើញព្រះអង្គម្ចាស់យើងមកហើយថូម៉ាស់ថាខ្ញុំអត់ជឿទេបើខ្ញុំមិនឃើញព្រះអង្គផ្ទាល់ខ្ញុំមិនបានលូកដៃទៅប៉ះនៃពហោះរបស់ព្រះអង្គនឹងស្ទាបឆ្អឹងយនីទេខ្ញុំអត់ជឿទេតែក្រោយមកទៀតព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទបានលេចមកឲ្យពួកគេឃើញម្ដងទៀតហើយនៅពេលវេលានោះថូម៉ាស់នៅកន្លែងនោះដែរដូច្នេះព្រះអង្គមិនចាំបាច់ឲ្យថូម៉ាស់សួរមុននេះគឺព្រះអង្គទ្រង់ជ្រាបអំពីចិត្តរបស់គាត់ហើយព្រះអង្គទ្រង់មានទូលថាថូម៉ាស់មកឲ្យខ្ញុំស្ទាបដៃហើយស្ទាបចាំងយនីខ្ញុំហ្នឹងគឺខ្ញុំមែនហើយថូម៉ាស់គាត់ពេលវេលានោះគាត់អង្វរនៃអតិថិដល់ព្រះអង្គថាអូព្រះអង្គហើយព្រះអង្គជាព្រះអង្គម្ចាស់ព្រះអង្គហើយជាព្រះអង្គម្ចាស់ដូច្នេះចិត្តរបស់គាត់ឃើញបានគាត់ជឿអញ្ចឹងមកព្រះយេស៊ូវទ្រង់មានទូលថាមានពរហើយអ្នកណាដែលជឿដោយមើលមិនឃើញនេះគឺជាមេរៀនមួយដ៏ល្អសម្រាប់យើងទោះបីជាយើងមិនបានជួបឃើញមុខព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទដូចយើងផ្ទាល់ជាមួយគ្នាក៏ដោយប៉ុន្តែយើងជឿថាតាមរយៈព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធគឺព្រះអង្គទ្រង់មានបជនរស់ហើយព្រះអង្គទ្រង់គង់នៅជាមួយនឹងយើងដូច្នេះនៅគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់មេរៀនរបស់យើងមួយទៀតឲ្យឃើញថាព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទទ្រង់បង្រៀនដល់ពួកសិស្សថាទោះបីជាយើងស្ថិតនៅក្នុងសភាពការភ័យខ្លាចយ៉ាងណាក៏ដោយយើងគួរតែជួបជុំគ្នាថ្ងៃឥឡូវនេះយើងមិនអាចជួបជុំគ្នាផ្ទាល់បានប៉ុន្តែយើងអាចជួបជុំគ្នាតាមរយៈ telephone តាមរយៈ Zoom តាមរយៈ Messenger ដែលយើងធ្វើរាល់ទឹកហ្នឹងឯងដើម្បីជួយកំសាន្តលើកទឹកចិត្តគ្នាពីព្រោះព្រះវិហារគឺមានន័យថាមិនមែនតែយើងម្នាក់ទេគឺក្រុមជំនុំមានថាក្រុមអ្នកជឿដល់ព្រះដូច្នេះក្រុមអ្នកជឿដល់ព្រះជួបជុំគ្នាអានព្រះគម្ពីរអធិដ្ឋានហើយចែកចាយអំពីសុខទុក្ខគ្នាជួយជ្រោមចិត្តទាំងអស់គ្នានេះឯងដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្រទានពរទ្រង់មានប្រហារតីចង់ឲ្យយើងធ្វើបាទដោយគាត់បានអត្ថាធិប្បាយមិញគឺថាក្នុងចំណោមពួកយើងអ្នកណាខ្លះដែលយើងមិនបានឮមិនបានដឹងអំពីសុខទុក្ខដូច្នេះយើងមាន telephone យើងមានអ៊ីនធឺណិតស្អីណានៃយើងគួរតែតាក់ទងគ្នាទោះបីជាយើងមិនឃើញមុខគ្នាផ្ទាល់ក្តីប៉ុន្តែយើងគួររកវិធីណាដើម្បីឲ្យមានទំនាក់ទំនងគ្នាដែរដើម្បីជួយពេលវេលានេះដែលយើងពេលវេលាដែលយើងត្រូវការគ្នាបំផុតដូច្នេះយើងបើសិនជាយើងនៅក្នុងផ្ទះម្នាក់ឯងមិនឮអំពីសាច់ញាតិបងប្អូនឯណាទេមិនឈឺក៏ឈឺដែរបាទដូច្នេះពេលវេលាជាពេលវេលាសំខាន់ដែលយើងគួរតែដឹងឮពីគ្នាគួរតែជួបជុំគ្នាទៅតាម technology របស់គេសប្តាហ៍ថ្ងៃដូចខ្ញុំបានធ្វើហ្នឹងខ្ញុំចំណាយពេលវេលារបស់ខ្ញុំជាការថ្ងៃសៅរ៍ជាការថ្ងៃអាទិត្យជាការថ្ងៃពុធថ្ងៃពហុល្អសម្រាប់ខ្ញុំបាទពីព្រោះអីពីព្រោះពេលវេលានេះដែលយើងត្រូវការគ្នាទៅវិញទៅមកចាំបាច់បើសិនជាមិនឮពីគ្នាសោះឃើញនៅដើរទៅនេះឃើញនៅអញ្ចាំងទៅនោះឃើញនៅអញ្ចាំងហ្នឹងរឿងដែលយើងមិនត្រូវគិតក៏គិតដែរដូច្នេះធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់សុខភាពខាងផ្លូវចិត្តយើងជាច្រើនកាលណាយើងមានជំងឺខាងផ្លូវចិត្តរាងកាយរបស់យើងក៏មិនសូវល្អដែរដូច្នេះព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទទ្រង់មានទូលថាយើងត្រូវរួបរวมគ្នាជាឈើហើយត្រូវជួយគ្នាអ្នកណាដែលយើងមិនបានឮត្រូវជួយសាវជ្រាវហើយជួយកំសាន្តចិត្តរបស់គ្នាទៅវិញទៅមកពេលវេលានោះយើងនឹងបានសប្បាយចិត្តហើយអ្នកដែលអត់បានទទួលដំណឹងអំពីព្រះវិហារឬក៏គ្នាមិនបានទទួលជឿដល់ព្រះដោយសារសកម្មភាពរបស់យើងនេះគេអាចឃើញព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងហើយនឹងចែកចាយនៅសន្តិភាពសេចក្តីស្រឡាញ់រាប់អានទៅដល់អ្នកដទៃនេះគឺជាកត្តាសំខាន់បំផុតគឺមានផលប្រយោជន៍ហ្នឹងផលប្រយោជន៍ចំពោះយើងផងយើងក៏ត្រូវការគេក៏ត្រូវការយើងដូច្នេះយើងគួរតែធ្វើដូចដែលព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទទ្រង់យាងទៅជួបនៅក្នុងសហគមន៍នៃពួកសាវកនោះដែរដូច្នេះការទិដ្ឋានរបស់ខ្ញុំនៅពេលវេលានេះថាសូមឲ្យបងប្អូនយើងទាំងអស់ទាំងខ្ញុំគ្រួសាររបស់ខ្ញុំគ្រួសារបងប្អូនទាំងអស់ហើយសូមឲ្យព្រះបានប្រទានពរហើយសូមឲ្យយើងនៅតែមានការទំនាក់ទំនងគ្នាទៅតាមផ្លូវចិត្តទៅតាមពាក្យសម្ដីដែលយើងធ្វើសប្តាហ៍ថ្ងៃដូច្នេះសូមព្រះអង្គប្រទានពរI'm done. Thank you, Thysan, for interpreting in Khmer.